có cái của Việt Nam sẽ có Việt Nam cà phê với cả sungkit iinitin ka Piman pa'y day tirik na Kapag panagsan na ay na Ngem nagan ano sa kanyang aru Di maaramida Ang labas di alaw Sipnyet kong tilawag Na dumaduma Tindag marik na Ngamin ang ubiyag ko Awan kang dito'y sidong ko Awan pangi sa daga Kadagitip tarikot ko Alamis di agsapa Agkarayam to'y bagig Diyagon marik na Dagitin apara Ayan yan anak sampit Dagipin Di ayan ayan Aglabas di alaw Sipnget kong tilawag Na dumaduma Tinag marik na Ngamin ang ubiyag ko Awan ka dito
kaungganan niyang haraksa tutibyan ket malipas Idi siyak imagayan ay alubong anyan asanta kas apagkukar arosas mangtedrekta tuy kararuan sikapin siya tinta ginayan kay tatramen ragsak tibyan di problema inta malipat musikaken siya di aginayan. Inasudnod di mo digina Tanihayat pagaryem kuman Pating ipang panglunan Aginayat awan patinggana Sipot idi siyak inagayan kay ti alubong anyan asanta kas apagkukar arosas mangtedrekta tuy kararuan sikaken siya inta ginayat kay tatramen ragsak tibyan Di problema inta malipat Lusikaken siya, ti aginayat. Sikaken siya, tinta aginayat. Kay tatramen, ragsak tibyan. Di problema Inta malipat, lusikaken siya, ti aginayat. Sikaken siya, tinta aginayat. Kay tatramen, ragsak tibyan. Di problema Inta malipat, lusikaken siya, ti aginayat. Di problema Inta malipat, lusikaken siya, ti aginayat. Di problema Inta malipat, lusikaken siya, ti aginayat. Ingana at ingana sikang bulata tidak daduma salato'y bilang Namnamaem ayat ko Bukbukun mo Ikan ko ikalam When mo ikalam Pag-ibig ay ko'y puso Hinggang biyag to'y biyag
balikas sa makutay sinumanamudya. Sa kanam nga taumayak amang harana di tatawayo ag tamdag kakuma. O may kuibisikan hanek Henrik naksabay kuma. Nusyak tuti ayat endi kanto pagsangiten ilal daw tungayin kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to akayat mo ipaay ko maparag sa kalae. Uray sinoti agdepa uray sinoti kumontra ilaban ko tayat kuken ka. Uray pagkatayak samsam igek no lagyak di mahuntog ka. O ayat nagpilig ka tuy puso kinayawa. Ni ati abalasa sabay kumatain nagsumbata. Nagpilig ka, tuy puso kinayawa. Ni ating abalasa, sabay kumatain nagsumbata. Tinggim man tungo, ating tuloy pisunata, inaraming ko aparakyan ka. Nagpupuni-punan, tagitibal balikas ang makapay sinumanamutya. Sa kanam at umayak amang harana di tatawayo ag tamdag kakuma. Tumay uin bisian hanek Henrik naksabay kuma. Nusyak tuti ayat hindi kanto pagsangitan inal daw tungahin kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to akayat mo ipaay ko maparag sa kalae. Uray sinoti agdepa, uray sinoti kumontra, ilaban ko't ayat kuken ka. Uray pagkatayak samsam itek mo lagyak di matungkod ka. O ayat nagpilig ka, tuy puso kinayawa. Ni ating abalasa, sabay kumatain nagsumbata. Ayat nagpilig ka, tuy puso kinayawa. Ni ating abalasa, sabay kumatain nagsumbata. O ayat nagpilig ka, tuy puso kinayawa. Ni ating abalasa, sabay kumatain nagsumbata. May kan abalayan, ipapastati ang salan. Tanggayan ta, panagsala, tagitian na ta. Kararagsakan, ano daw anay sangsangayan. Dua a puso indan ang may-maysan. Abalayan, abalayan, ikan tukad na uma. Mangbagbaga, kagagitian nagta, agpaay naranyag, amasakbayan da. Dagitian nagta, isudatin hamna.
abalayan ikan tukad maumang mangbagbagang kadagiti anak ta agpaay naranyag amasakbayan da dagiti anak ta isu dati namnama naragsaken na tanda nabumbunga ang pamilya dagiti anak ta isu dati namnama naragsaken na tanda nabumbunga ang pamilya abalayan abalayan Hindi nga man uim na saan ka kadmang di na kadagit to'y nga umunoy to'y ko magawawa amwem ato'y ayat rimusin gapuken ka kasing ka awan sa balik kinayawang man daytoy rigda apay apay daytanaken agmayay ken mangdwa-dwa wenno impa garug mong sa arab rabaken ka saan biyag ko nasin baytagwa-duwang taawanen ti ay ayatek mudilaeng siksika apay apay daytanaken agmayay ken mangdwa-dwa wenno impa garug mong sa arab rabaken ka saan biyag ko unasin daytagwa-duwang taawanen ti ay ayatek mudilaeng siksika taawanen ti ay ayatek mudilaeng siksika
kumatama-amuan Biag balbalin ni ka anuman Kararag ko ang sabli ka manen Tuy sinong ko ipangag mo Allah Tiyak to ang malipatan Para ta pamahal Uy siya'y inkalang mo na puno ang klata ubiyag ko sabay kumatama Diyak maawa, di ipapanaw mo Diyak maaklo, iti mayalayo Apay ngamin, anapanunot mo Di agturo, lugar nga adayo Diyak maipto, di naunday adyento Iti kaawan mo, biyag ko di matang ko Tanong kumalan mabalin, agsadagang tabarugong mo Tapnong rik na parat pamatek mo Di ka kumaayat kumangwaan Iti kinapudnot, panagaya kuket ka Ayan ko, sumangkat ka kuman Tama iliwag ko na ikin ka Diyak maawa, di ipapanaw mo Diyak maaklong, iti mayalayo Apay ngamin, anapanunot mo Di agturo, lugar nga adayo Diyak maipto, di naunday adyento Iti kaawan mo, biyag ko di matang ko Tanong kumalan mabalin, agsadagag tabarugong mo Tapnong rik na parat pamatek mo Di ka kumaayat kumangwaan Iti kinapudnot, panagaya kuken ka Ayat ko, sumangkat ka kuman Tama iliwag ko na ikin ka Di ka kumaayat kumangwaan Iti kinapudnot, panagaya kuken ka Ayat ko, sumangkat ka kuman Tama iliwag ko na ikin ka At tuyang amang sarana Nung sika ket malmaldan Nung ayat mo ket inkol ko Tinaulpi unay apuso Di mo ka pugpukawen
Biyag ko dagita namnama kaadda pailag sapa nain ka masakbayan di kan mas naayan taat tuya biyag ko itan kabulig mo di amina kanito di mo sangitan di ayat anak pukaw mo Tuya amang saranan nung sika kit malmaldan nung ayat mo kit kinulpo kinaulpi unay apuso di mo ka o mukawe biyag ko dagita namnama taadda pailag sapa ngain ka masakbayan di kan mas naayan taat tuya biyag ko itan kabulig mo di amina kanito di mo sangitan, di ayat anak pukaw mo. Di kan mas naayan, taat tuya, biyag ko itan. Kabulig mo, di amina kanito. Di mo sangitan, di ayat anak pukaw mo. Di mo sangitan, di ayat anak pukaw mo. Kung nag-ibigin ka, agor uray ka, pasit at panawin. Nagpagis ka laeng, tatinam na maem, di kan ay ayatin. Hasta ka din, yagpura, sidi karim, kaskari, na inuwang sin, ayan, ayat da, naunda, ayat awin. Kung nag-ibigin ka, agor uray ka, pasit panawin. Nagpagos ka laeng, tatinam na maem, di kan ay ayaten. Hasta ka din, biyag ko, rasidi karim, kaskari, nga inuwag sin. Ayan, ayat da, naunda, ayat awin. No amula kumanag tutugdoy rikna,
putrid wer dai puso mangremak saken ka tadi na pa'y suratan di na pa'y tawagan kastoy kad di nagkinaryan kunam nga